Mitte ayyaanaame hedo seekke buuxate mayi hasiisaa lawi'ne? Theologian woy Maganu qaale rosihawo biblical college ea calla ikkikkinni wirro ilama hasiissawo yaate. Mitte Maganu mangiste giddo ወራሽ ለመደረግ woy Maganu mangiste beeqqaanchonna ragiraasincho ikkate mayi hasiisaa lawi'ne? እንደገና ወይም አዲስ ልደት ማግኘት ያስፈልጋል ማለት ነው። Wirro ilama hasiissa. Wirro ilammiro ayyaana adhinay daafo, ayyaanaamu manchi ደግሞ baalari marammara daafo, matsaaffano ikkito, hiittee theologian ikkito, hiittee teoloojera ምዕራባውያን ቴዎሎጂ ነው ikkito, ምስራቃውያን ቴዎሎጂ ነው ኢትዮጵያ ግዶ nootano የትኛውም ስነ አፈታቴ፣ የትኛውም አስተምሮ ወይም hiittee doctrine ነው Maganu qaalinni keenne ka'ne macciishsha hasiissanonke yaate. Mittu በጣም mannu ወይም ninke so'neemmorichi maati lawi'ne? Mittu ለምሳሌ 60 diro Maganu qaale agalaggaleyo mannina ani teyo jammarommohu gamba yinummoro afanke taala dikkita, taalo dikkita yaate. Mittu mittunkura Maganu uunonkehu afate bikkinna rosiisate bikki noonke yaate. ወይም የአረዳድ ማለት understanding skill ያለ ማለት ነው ለእያንዳንዱ ሰው ማለት ነው። Maganu uunona mittu mittunku understanding anera unotina wolu 60 diro agalaggalewo annira uunoti dixaadda yaate. 60 diro agalaggale heereenna duucha soro heedha dandiitaasi. 60 diro agalaggalewo daafira ani teyo kai coyiroommo daafira kowiicho xa halaalu fulaahu mayinni lawi'ne? Woy matsaafu halaali xawaahu matsaafu noowa heeraa daafooti እንጂ di mannu idime bizaatenni ወይም seeda diro agalaggalewo daafira mittu manchi disoraa yine sammine yaannore baala adhine likkete yine amada amada hasiissaankena. Idimete bizaatenni halaale bikkina ikkoommero sheexaanu halaalenya ikkawo yaate. ምክንያት ነው mannuno kalaqamikki balaxe hundanni Maganu ayirrinyira kalaqamino kiruubi ነበረ ማለት ነውና hakku ደግሞ Maganu aana naaxxasinni uyo yaate. Seeda diro heereyoona sheexaane sae tenne kalqira heereyorenna kalqe kalaqantukki noore afeehu dino yaate. ግን ውሸታም ነው፣ ዳብሎስ balaxe umo makkeho yino kaphaanchoho, kaphu annaati yino Yesuus ነፍሰ ገዳይ ነበረ ብሏል። ስለዚህ sheexaanu kaphaanchimma seeda diro heereo daafo halaalaancho assitewo sinkinte gede mittu manchi teoloojio roseo daafiranna 60 diro Maganu qaale tamaarsiisayi dirosi gudeo daafira mannu maabere minaane batidheo ikkibaro afameo daafira isi coyi'rari addaa yine keena didandiina yaate. ስለዚህ ninke teyo ka'ne woyim Maganu qaali aimironke fani barra woyim wirro ilammo barri jammarre addanna kapha bande macciishsha hasiissanke. Lopha jammarreemmo woyite sammine disammarreemmo. Anfummore baala lucishie, itisie, hayakkisie, uddisiisie, mannu roorsie woy manna assie yee huuccira duuchu manni. በቃ tara huuccatto baala facci assine agurra yaate. Leeltewo heeshshowa dangiro lophinayi woyite tenne anfire shaana luca agurra yaate, ka'nire baala ita agurra. ስለዚህ manchu mittu lophayi woyim tamaarayi babbaxxitewo mayirege afiriro afiya baala bunu mine de'a yaate. Umosi istandaarde agadhewo mine ea duuchare woyyeesse hara yaatena. Hattonni kiristinnu heeshshono hattooti. Phaawuloosi yaannooti kine xaa geya ooso qaaqquulle ikkitino daafo ado haqaaqa hasiisaa'ne kaajjewo sagale ita dandiitino yaanno. Korkaatuno qaaqquullu heeshsho affure baala huccidhaa daafo dirun baxxa dirunke manni beetekiristaanete giddo ikkaare la'ineewo gedeeti yaate. ምንም himanaanno hasira mayira hasira yiniro lucatto ameen sa'aahe haratto, kubbatto, hakkira haratto, makiina hidhatto, mine afiratto, togo ikkatto, taarike ikkita muli barrinni galattu togo ikkatto yitaara hasiraa daafira togoo timirte kulleena dadha yaate. Hakku yaanni noo manchi, lucatto yaanni noo manchi hattee baala huucce umisira diqo'laayya yinayirichi xa'mo digaltaa yaate giddo giddo mitu mannira. Isi togo ikkatto, togo ikkatto yee kaphu tasfa wodaninkera wonshe birra adha. Birra adhe kae mine mi'na. Ninke ደግሞ ነው አሁን tenne ga'ano daanatte himanisira ha'neemmaati. አሁን even mittu rodiinke አገልጋያችሁ gede mayati nafa hadhona ምክንያቱም mayati ያው duuchurinni Maganu qaali daafuranya kalaqamaati yino daafira duuchuri daafurtaa daafira mitore yiniri baala adda lawaasi. Yaw sodheyotin umo Heewaniiti yaate goofo qalteyooti ikkina Addaami dikkiyo. Addaami dino Heewaninna hamashshu hasaaweenna ise raa'ettu barana Maganu qaali giddona የተታለለችው ሴት ናት እንጂ ወንድዮ ወንድ ስላይደለ labbahu aana murrimma afidhara dasireemmo yino Phaawuloosi yaa የተታለለችው ሄዋን ናትና hatto ikkiro dancha kayi labbaahu matsaafa tamaaroomme no wongeellaancho ikko paastere ikkehu ka'a baala hare. Lucatto ameeni haratto yinanna matsaafa kaphe tamaarsiisanna mittu nebiyyichi matsaafa tamaarsiise dandaannokkihu isi harunsaasincho ikka bexaam giirtaa yaatenna qaaqqimma ikkaa yaate. Qaaqquullu yaa bodhaawete afire giirano cu'mate afire kashilo mine shaannoreno ko'en dafo yaate. Kiristaanu lopha hoogiro hatto ikkaa yaate. Politikano yaate, zaffanate, koo'irano marate, koyeno eate በቃ ጋጥ ወጥ ይሆናል ማለት ነውና heeshsho'ne diro woyim heeshshonke diro Maganu qaalinni lopha hasiissanke ወይም ayyaanaamo ወይም rebirth again ወይም ዳግም መወለድ ያስፈልጋል። ወይም maalunna mundeeminni ikkikkinni Maganu qaalinni ilama hasiissa። Hakku gedensaanni እንደ እግዚአብሔር በቃ በክርስቶስ የነበረው ያ ህይወት በእናንተም ይሁን ይላል ጳውሎስ። Kiristoosiwa nootatti heeshshote istaandarde ki'newano hee'ra hasiissanno yaate. Kiristoosinni nooti yaate. Isi duuchuri hee'reennasi umosi agure mannu heeshsho hee'rinte gede ninkeno ደግሞ isi heeshsho hee'rate tenne gobbanni baxxitewo heeshsho hee'rate hanafa hasiissanke yaate. Maganu qaali mayyaannoro afa hasiissanke. Sammine lucca hasiissanke. በጣም ጫንጨ ማያካደ ፕሮቶኮል ወሞ ድሮ ዳፎ ጫንጨው ዳፍራ በጣም እየተማረ ወጣ እያስተማረ ነው ብላችሁ አትስሙ። መንፈሳዊ አቅምስ ማጌት ይታታ la'ine ka'ine macciishsha noosi ደግሞ መነሹን አሁን konni dirira manna ማስተዋል የለም ከኢር ባለ macciishsha በዛ ልክ አሁን Only Jesus ete faarso በየመድረኩ ይዘመራል። Cherchen kerana ወይ babbaxxite cherchuwara zammarayat Only Jesus ኦቱ ይታያል። አቢ Maganu አቢቲ መንፈስ ደግሞ ኢየሱሳቲ umo lekkicho soorranteo waheelteo ትምህርቴት yaate. Hattee qijete agaanintete rosicho cherchuwate zammarranna ቤተክርስቲያኖት giddo Maganu qaale rosoomo yaannohu mittu ቤተክርስቲያኖte qaxarreyo manchi ማስተዋል የለውም። ዝም ብሎ isino maasira minaanis ledo himana coyi'nawa hasira yaa togo yaa himanaano dino aru gondoro yaa dikkino። እኔ እንትን አይደለሁም፣ ካልቪኒስት አይደለሁም። Maganu ቢሬኖ coyi'ra ጣኑ coyi'ra qaxxalino coyi'ra እግዚአብሔር የሚናገር አምላክ ነው ብዬ አምናለሁ። ነቢይ እንዳለ አምናለሁ። ግን ነቢይ ነኝ ይኔ Maganu manna bazabanza ikkiro እቃወማለሁ፣ ማንንም እቃወማለሁ። Konni daafira himanaano Maganu qaali garinni mitte maabir minaane keereensate Maganu uuneyonsa mittu xawishshu aamanshi heera dandaannonsa። ግን hakkoye mikinaata iste birra loossa ikkiro mine mi'nita ikkiro buxicho kiise mulqidhaa ikkiro horritaa ikkiro seekkine gimbammora taqaamammora hasiisa ስለዚህ hakku kayinni hayaanno nookki daafira Maganu qaali aana kaphe tsaanfeokkire samme haaqee baqqa afire baala Maganu qaalinni naqaanke ikkiro giwa hasiissanke taqaama hasiissanke። ምክንያቱም ninke Yesuusi mundeenni wodamme Maganu mangiste gashshooti giddora e'noommo yaate. Biree gari hee'ne didandiineemmo. Xa isi beettu woy mannu daafira reyinohu Kiristoosi callu zammaramanna sabbakama hasiissawo. Kuyi qaalino hiittee budino hiittee heeshshono iso calla roorsanna iso calla guwaata hasiissawo galata hasiissaonke ikkiina mittu manchi haaqe haa'ne bobbankeemmore ikka dihasiissanno. Konni daafira heedhanke yanna baalatenni bayicho sodhe toroggomantaa xiqissa baala Maganu qaalinni Maganu qaaliwa qolleemmo yaate. Konne qolleemmo ደግሞ Maganu qaali dictionary umiti maati lawi'ne matsaafu matsaafa umisi umosi tirawo yaate. Mitte afana ho'neti kalaqamu matsaafinni raa'yi sokko geeshsha Maganu qaali umisi umisi daafira በቂ ትርጉም ያለው በቂ dictionary ነው ማለት ነው። Umisi umisira ewel togo የተረጎመው daafira yine wolu manni mittu manchi ane gedeehu kae toroggome worewo matsaafanni hatti metseetta wolurira kaa'litanke yaate. Irko ikka dandiitanke. Maganu qaali kayinni sola scriptura woy Maganu qaali callunni yine ammanneemmori afa noonkerichi Zefixeretinni Raa'yi geeshsha Maganu qaali umisi umosi tirawo. Wole kaa'lote matsaafi nookkiha yaate. Konnira hakkiinni macarashunni haanni pee geeshsha nooha layina lonku giddo noo matsaafi hedo matsaafu umisi umosi tirawo ikkiina mittu manchi kae tiriwo daafira እና ninke konni albaanni so'ne amandee'nemo ginzaabe dayakkisawonke woyte koye mittu xagichi dhibba gane kayisawo gede bayichi kayisawo woyte massa dihasiissanke yaate. Halaalu hangammoraati. Amandoommoha tungummokkinni. Mitte birciqqora wayi wo'mino ikkiro, wayi wo'me noo birciqqo.